Alright, hello everybody and welcome back to Raincode. So last time we had an explosive case. Just kidding. Anyways, well, I mean, we did have an explosive case, but I don't really know what's going on yet. We definitely need more information on this one. The last one, it was kind of easy. Not easy, but like we were able to go pretty easily, but this one, we definitely need some more info because here's the thing. I don't know how they would put the poison in the glass because I forget their names. The name. Interesting that it says the culprit looks within the audience, which makes me think it might actually be the girl that got taken away, but it's hard for me to imagine because they both mix the glasses, right? So unless there's like a glow in the dark thing on the glasses, which is a thing in theater when they turn the lights off, but they didn't turn the lights off, so that's not a thing. I don't know how they would know which glasses the poison is in. Unless they were just going for both of them, which is entirely possible. And the above, so that's why I think what Chi-chan said about you need my knowledge about poisons is actually relevant, because if it's an airborne poison and it's like, you know, she could just like shoot it into her face, then it could have come from above. I mean, I don't really know how, but anyways. くるみと一緒にいた可愛らしい僕子ちゃん。こんなところで何してるの？地下にいないと怒られちゃうよ。あ、うん。私は事情聴取で呼ばれたんだけど、もう戻るところだから一緒に行こう。 あ、大丈夫。 Sorry, it was kind of like echoing, and I was like, why is it echoing? It's being weird. Oh, this is the girl who came and got us. Yoshiko-san toka, Waruna-san ya Kurane-san mo. So da yo. Yoshiko-san wa kekko shock mitai de, hitori ni naritai tte itte. Yoshiko is the stage manager. Warana-san も他の部員たちと一緒にスタッフルームにいたんじゃないかな。そっか、ありがとう。じゃあ、先に行ってるね。 That is a weird skirt with the things over it. あの、先生。 すみません。生徒が不安がっているようなので、ちょっとだけ失礼します。He's pretty damn good at that, actually. 大丈夫か、ユーマ。僕は大丈夫だけど、くるみちゃんが保安部に捕まっちゃったんだ。え、マジかよ。で、おめえはどうするつもりだ？テスヒコ君、事件の調査をするために君の力を貸してもらえない？ まさか保安部の目を盗んで独自に調査を続けようってのか？Of course we do。無謀なのは分かってる。所長にも止められているしね。でも僕はどうしても惚れた女を助けてえんだろ。いいじゃねえかその気持ち。She ends up being the culprit。いや惚れたとかでは。内面の心意気に敬意を表して。 手伝ってやりてえのは山々なんだが、あの忌々しい連中から事情聴取を受けてて、ここから動けねえんだよ。適当にごまかして離れられない？そういうの得意でしょ？できなくはねえけど、長く離れるのは無理だ。誰かに変装して消えても良いんだが、それだと騒ぎになって、 調査はしづらくなるだろうな。 So basically,
なあ、変声機も仕込んでやる。おめえに任せて。 He's literally becoming Conan. 今の状況が長引くとオイラもピンチだからな。この変装だってずっと続けられるわけじゃねえし。え、そうなの？肉体的に結構無理してっからな。今も半分意識が朦朧としてるぜ。 Well, he's been the teacher for like a freaking long time. 大丈夫じゃなくてもやるしかねえだろう。おめえが惚れた女を救うためなんだ。He's actually a really nice bro. He's a nice man. おいらも世界探偵機構の超探偵だ。Except for murders, apparently. 何度もくぐってる。で、誰に変装したいんだ？言ってみろよ。Who do I want to be?ワルナ。ワルナに変装したいんだけど。ワルナ、舞台の主役の片割れだな。おいら、ああいうツンツンした感じの子結構好きなんだよ。よし、それじゃあおいら好みのユーマにしてやるぞ。You're like all women, don't even. 気持ち悪。ルイは変態を呼ぶってやつ。 I'm hoping we get toDo all of them, but she's my least suspicious at the current moment, so... I can't believe it. I'm getting hungry. Excuse me, can I go to the toilet? I'll be back soon. Oh... Oh, that's Waruna's!See, I told you, she's the one who gives milk to stray cats. She can't be a bad girl. Waruna. Waruna's not it. It's not her. That's why I think it's not her. よし、完璧だな。服の下に変声機持ち込んでおいたから使ってくれ。Why is he not using his, 言っとくけど、自分の胸を触っても気持ちよくねえからな。触らないよ。どうだか、変態女装探偵さん。じゃあ、オイラは戻るぞ。行ってこい。ワルナは部員から怖がられてるって話だったな。うまく部員から話を聞き出せるといいけど。ただ、ワルナ本人と鉢合わせしないように気をつけよう。Oh no. Stealth mission. ヨシコは休憩スペースで、ワルナはメイク室。クラネはスタッフルームだったよな。ジャンジャンジャーン。変態女装探偵爆誕って感じ。なるほど。フレンリーピースキーパーズ。現在この演劇ホール、現場にいた生徒たちはここの地下に待機しても。How do I get to the lower level? Oh, over here. 変質者探偵がうろちょろしてますよ。その。Well, I hope they clear you soon.How much longer is this going to take? I'm so hungry, I'm about to faint. If I knew this was going to happen, I would have had a meat bun before coming. Meat buns! I can't believe something like this could happen in the middle of a performance. I hope it's all solved quickly. But I don't even want to consider that Kurumi might be responsible. Kurumi isn't the culprit. I just have to find evidence to prove it. You don't know that.I know you game, you all be setting me up. Hello, lady. ねえ。ねえってば。Hey, I love how she's talking. 聞こえてるけど、無視か。仲が悪いとは聞いていたけど、人の良さそうなヨシコでさえこの態度か。
Interesting. なんとかして話してもらわないと手がかりが得られないし。ねえ、ヨシコ。なんで無視するの？あなたが話しかけるなと言ったからでしょ？ Oh. え、そうだっけ？らしくないわね。動揺しているの？とにかく、もう話しかけないで。早く行って。She's much more of a bitch than she seems like it. 仕方ない。ねえ、ワルナ。Oh god, what is that face? ファレンの毒殺シーン。あなた上手にやったわね。え？もうここには来ないで。What? 今のは女優としてのワルナを褒めただけ？ That sounded like a threat. まるでカレンを殺したのはお前だとアンに告発しているようなニュアンスだった。じゃあヨシコはワルナが毒肺血統でカレンを殺したと思ってるのか？ But Karen moves the cups too. So that's impossible.That's the makeup room, so definitely not. Ooh, perfect. Yes. Wait, what are you doing? Waruna-san, why are you here? Excuse me. Just now, I'm busy with the cleaning. Man, she's like boss lady. Akara-sama-ni kowagatteru na.あのさ、Oh my god, Shi-chan is in the middle of the dress. That's hilarious. Everyone's scared of her. 相性が悪いみたいだ。 I guess Waruna was a bad choice, even though I think she's least suspicious. Warugan! その辺は掃除中なんで、触ると汚れちゃいますよ。 Warugan! That's it. That's how they did it.その、ストップしておいてもらえると助かります。あ、そう。They could have totally put it in the poison and went. Anyways, everyone apparently hates Waruna. Wait. This one said makeup room. Aww. Is there two sides to it? Oh, I see. ご主人様の部員のロッカーだ。クラネの名札がついている。What is with her freaking locker? あ、すみません。そこ、ワルナさんのロッカーじゃないですよね。え？あ、本当だ。この前の部会で話し合いましたよね。ん？勝手にメイク道具を使ったりして喧嘩になるから、他人のロッカーを開けるのは禁止って。いくらワルナさんとはいえ、守ってもらわないと。ごめんなさい。なんか言う。 Is she gonna ignore me too? 一生懸命壁になろうとしてるとこなんだから。 I'm trying to blend into it. I don't think it's her either. She just seems so like trying to blend into the wall. あのさ、事件のことなんだけど。あなたの方からその話題を出してくるとはね。まあ、いいけど。ちょっと気になってたこともあるし。気になってたこと？あの時のグラスのシャッフル、上から見てたけどさ、
なんかいつもよりシャッフル遅くなかった？そうかな。なんであんなゆっくりやったの？なんでって、いつも通りやったつもりだけど。I'm telling you, it can't be because Karen also shuffled the fucking glasses, you idiot! あんなんじゃ、あなたがやろうとしていたことがバレバレじゃない？え？別に、いいけど。もしかして、怪しまれてる？クラネは、ワルナが毒杯血統を利用してカレンを殺したと思ってるのか？ねえ、ちょっと話できる？あ、ワルナ先輩。Everyone's scared of Waruna. ごめんなさい、今ちょっととても忙しいので。ダメだ、話をしてくれる雰囲気じゃない。相当ワルナのことを怖がっているみたいだ。Everyone thinks it's Waruna. Oh no, I feel kind of bad for her. 部員マーカーだ。ヨシコの名札がついている。変装している人以外のロッカーを開けるのは、いや。Okay, where's my locker? Karen's locker. Why is everyone? ちょっと、ワルナ先輩よ。すみません、すぐに掃除します。まだ何にも言ってないけど、ワルナは普段から怖がられているんだろうな。この様子じゃ話を聞けそうにない。部員のロッカーだ。カレンの名札がついている。変装している人以外のロッカー。 OK, well let's look in. Alright.ロッカーにはワルナの名札がついている。鍵はかかってなさそうだ。バス・ブロック・パンク。調査にかこつけて女子高生のロッカーを漁るなんて、ただの犯罪者だね。Oh, she's a musician. 犯罪者じゃない、探偵だ。見習いだけど。音楽関係や演劇関係の雑誌が詰め込まれているな。ん？これは日記帳か？でも鍵付きだから開けられないな。肝心の鍵は見当たらない。まあ、Yes we do。その日記を盗むような気が引けるけど、とりあえず戻しておくか。他に手がかりになりそうなものはなさそうだな。Really? We got absolutely nothing from that.ねえ、ちょっと、あ、ワルナ先輩。Everyone's scared of Waruna。どうしたの？Does everyone think it was her? 相当ビクビクしているみたいだ。もう一押しすれば話してくれるかな。なんかあったなら話してよ。早くしないと私、機嫌悪くなりそう。すみません。気になってることって？ She did the glasses the way, but... ヨシコ先輩なんですけど、どこか具合悪かったんですかね？え？なんで？私、上演中は客席から舞台を見てたんですけど、Yeah, we saw that too. ヨシコ先輩が遅れて演劇場に入ってきたんです。それは僕も見たな。ヨシコ先輩っていつもは練習公演でも絶対に最初から最後まできっちり感激する人なのに、それで何かあったのかなって。遅れてきたヨシコがその後どうしたかわかる？確か暗転前には客席最前列の右端に座って、その後はずっとそこにいましたよ。 Right edge of the front row before the blackout. Yeah, that would be a good spot to shoot. 途中で席を立ったりもしていません。 freaking... でもなんか上演中も落ち着かない様子でした。
最前列の右端。しかも落ち着かない様子か。Yeah. Seems suspicious. What do we do now? Maybe we go around this way. Oh, here we go.She leaves or something. ワルナ本人だ。あ、お。鉢合わせたら面倒なことになる。急いで隠れないと。She could go talk to her friends. どうかな。Go talk to her friends really quick. ああ、ご本。これって俺様ちゃんの独り言だけど、今ならチャンスかも。今のうちに。That's what I'm saying! 確かにチャンスかもしれない。でも、もし見つかったら面倒なことに。これまた独り言だけど。Wait, because you're still ignoring me. そんな悪霊者のチキン探偵だと、いつまで経っても見習いの肩書きが外れないよね。うるさいな。僕はもしもの話をしただけだ。Go!That's why. あれ？もう戻ってきたんすか？あ、うん。ちょっと忘れ物。どこだったかな？尻尾まで手入れする俺様ちゃん、綺麗好き。I'm grooming my tail. それにしても。ほんとびっくりっすね。まさか舞台上でカレンが死ぬなんて。いくら嫌いな女でも目の前で死なれるともう悪口も言う気にならないっす。でもあれって絶対にヨシコの仕業っすよね。ヨシコ、 I concur. どうしてそう思うの？先輩だって気づいてるんじゃないっすか？こんなことするのはヨシコしかいないって。だってヨシコはアイコに心酔してたじゃないですか。フナティカル。周りに気づかれてないと思ってるみたいですけど。アイコってクルミちゃんの親友で半年前に自殺したことになっている生徒だよな。そもそも僕らがこの学校に忍び込んだのもアイコの自殺の真相を探るためだった。Yeah, I'm hoping we go check that out a little bit. やっぱり今回の事件はアイコの死とも無関係じゃないのか。ヨシコって表情には出さないけど心の中で何を考えてるか分かったもんじゃないっすよ。きっとヨシコはカレンのことを憎んでるんす。アイコが死んだおかげでカレンに主役がたくさん回ってきたっすからね。ヨシコはそれが許せなくて今日のような犯行に至ったというわけです。 Maybe there's two different killers again. どうすか？私の名推理。Or maybe she actually did kill herself. ヨシコが浸水してたっていうのは本当？何言ってるんすか。誰の目にも明らかだったじゃないすか。ワルナ先輩ってそういうとこ鈍いっすよね。ま、それが魅力なんですけど。つうか、トイレ行かなくて大丈夫っすか？ Yep, I did. But it's okay. I'll talk to you ladies first.私怖いです。人が死ぬ瞬間見ちゃうなんて。悪なグーピー。カレンの中にあった魂ってどこに消えちゃったんでしょうね。真犯人のなら謎迷宮の奥にあるけど。こんな恐ろしい事件を起こすのってクラネ先輩しかいないと思うんです。クラネ先輩。クラネがどうしてそう思うの？さっき見ちゃったんです。クラネ先輩が舞台袖にあったカレンの台本を盗むところ。え、それで台本を持ったまま逃げるようにどこかに行ってしまって。なんか怪しくないですか？ Maybe she just forgot her script. クラネがカレンの台本を持っていった。
その行動は何を意味するんだ。彼の台本に何か秘密でもあるのか。ワルナ先輩、今日はずっと一緒にいてください。私怖くて死んじゃいそう。 Well, I gotta go to the bathroom. あ、うん、考えておく。 I'll think about it. そろそろ引き上げないと。本物のワルナが帰ってきそうだな。いろいろ話してくれてありがとう。とりあえずトイレ行ってくる。 Go girl go! Oh boy. She comes right back in. ワルナ先輩、超早くないっすか。はぁ、あ、危なく鉢合わせるところだった。もう十分かな。 Interesting. ワルナで集められる情報はこれくらいか。ワルナは普段から怖がられてるせいか、みんなあんまり口を開いてくれなかった。 Everyone will talk to Yoshiko. だけどヨシコもクラネもワルナを疑っているような口ぶりだった。逆にワルナの取り巻きはヨシコとクラネを疑っているし。 Of course they do. お互い疑心暗鬼の状態みたいだ。事件前からピリピリした関係なら当然かもしれないけど、ただ犯人を特定できるような情報は今のところ手元にないんだよな。 No, I mean, I'm suspicious of Yoshiko, but もう少し情報を集める必要がありそうだ。 But テス彦君のところに戻ろう。Maybe other people will let me touch the gun. あの、先生。あら、どうしたの？なんだか顔色が悪いわね。すみません。ちょっと生徒が不安がっているみたいなので。Why is she just talking to the peacekeeper the whole time? 調査は順調か。で、次は誰に変装するんだ？ Why are we not using our core lessons as well?Let's do Yoshiko. I bet we can get a ton of information on Yoshiko. ああ、演劇部のスター候補の子だな。優等生で有名なんだろ。知ってるんだね。 It would be so cliche for the honor student to be the culprit. こんな時のために校内を徘徊しておいたんだ。オイラは一度見た顔は忘れねえ。任せとけ。You know what? Your ability is actually really cool.Waste. Pucci also adores the bag. I don't know why. We're already at. Yosh, 完璧だ。今ならおめえを抱けそうだぜ。Oh my gosh. おめえさえよければ。No, that's disgusting.その発言はアウトじゃない。スター探偵のオイラに世間的な物差しは通用しねえぞ。オイラは自粛なんかしねえからな。けどお楽しみは後だ。さっさと調査に行ってこい。 Also you're both ladies. Not that it's impossible, but still. みんなから慕われているって話だったし、いろんな部員から話を聞き出せるかもしれないな。She's very cute. ヨシコ本人と鉢合わせしないように気をつけないと。Well, she was sitting over there. ヨシコは休憩スペースで、ワルナはメイク室、クラネはスタッフルームだったよな。It's just repeating everything. Alright, we're gonna go a little longer today just because I'd like to get this investigation in as well.Let's see. I think these people probably don't matter, but who knows? Nope, this is the same. Is she not over there anymore? Oh, she is.
Maybe I can look at this gun now. ああ、早く終わんないかな。どうしよう。先輩たちに怒られちゃう。Why? どうしたの？あ、よしこ先輩。よかった。よしこ先輩で。Oh my gosh. Night and day difference. 何か困りごと？はい。それが小道具のグラスが一個足りないんです。Missing a prop glass? グラスって今回の舞台用の？そうです。今回の公演のためにヨシコ先輩がわざわざ用意してくれたものです。She prepared it. ああ、それって私が用意したんだっけ？忘れちゃったんですか？最初はワイングラスを使う予定だったけど、持ち手の細いグラスは割れやすいからって。ヨシコ先輩が予備を含めて4個この前買ってきてくれたんじゃないですか。 That's adding to the suspense. ああ、そうだったね。小道具の棚に予備の分が2個あったはずなんですけど、いつの間にか1個しかなくて。どこ行っちゃったんだろう。Interesting. あ、ついでに聞いておきたいんだけど、舞台上のセットにグラスを置いたのってあなた？はい、私ですけど。その時グラスには何かおかしなところはなかった？いいえ、傷一つありませんでしたよ。役者さんたちが使うグラスに何かあったらいけませんから。そう、ありがとう。君の担当は衣装ですけど、まるで初めて会ったような口ぶりですね。 It's your girlfriend and you're like, oh my god. もしかして私のことなんて覚えていません？ Aww, sad. まあ、よく幽霊部員って言われますしね。毎日来てるのにそんなに影が薄いんでしょうか。それでもクラネ先輩ほどじゃないとは思いますけど。でもクラネ先輩っていざ舞台に立つととっても目立ちますよね。もしかしたら普段のクラネ先輩って影の薄いキャラを演じてるんですかね。ヨシコ先輩はどう思います？どうかな。黙っちゃった。ヨシコとは相性が悪いのかな。 So she's probably on good terms with Kurane. Oh, I'm able to get closer. じゃなくて水鉄砲か。上部に水を入れる穴が開いている。それ前回の公演で使ったやつですね。あの時のヨシコ先輩、oh, 素敵です。 It's adding even more. ありがとう。I knew that water gun was important. ねえ。Was it because I? No,、oh, this is gonna be prickly. She's gonna be like, get out of here, murderer! あんたたち、ちょっと席外してくんない？ Oh, shit.あのさ、事件のことなんだけど。あんた、よく会いに来られるわね。あんな風にカレンを殺した後で。え？あんたがいるべき場所はここじゃない。いい？保安部があちこちにいるのよ。私に関わらないで。
分かったら殺人犯は殺人犯らしく。 She's so convinced. ちょっと待ってよ、いきなり殺人犯呼ばわりなんて。もういい、あんたなんかと話すことなんてない。ごちゃごちゃ言わないで出て行って。 She is so… なんだあの剣幕は。仲が良くないとは聞いていたけど、事件のせいで余計に神経質になっているのかな。I would be if someone just got murdered and the person you think that murdered them. ヨシコが殺人犯だと思ってるみたいだ。何か心当たりでもあるのか。 We should be able to ask his Kurene. どれにしようかな。どれにしようかな。あ、先輩、私を置いてどこ行ってたんですか。 Why did you leave me back there? The suspicions are piling. とっても怖かったんですよ。保安部の、君は。 I don't know your name. You're literally just lighting staff. 上演中もずっと上で見てたから、カレン先輩が死ぬとこもバッチリ見ちゃって。はあ、夢に出てきそう。先輩、怖いです。今日こそ一緒に帰ってもいいですよね。ね？あのさ、上演中ずっと上にいたってことは、君もクラネと一緒に照明を担当してたの？そうですよ。けど、どうして今さらそんなことを聞くんですか？だったら教えてほしいんだけど、上演中のクラネにおかしな様子はなかった？I think Karen killed. 不審なものを持ってたとか、いつもと違う行動をしてたとか。いいえ、いつもと変わらず不愛想なクラネ先輩でしたよ。My suspicions on Yoshiko are キャットウォークに来て、way high right now. そこから事件が起きるまで上演中はずっと上にいました。いつもと違う行動をしてたら気づきますよ。照明担当は息を合わせるためにお互いに注意を払ってるし。 That's true. ただ正直あの人と一緒だと息が詰まりそうなんですよね。今回の照明がヨシコ先輩だったらよかったのに。でもなんでそんなことを聞くんですか。ああ、ちょっとね。とにかくクラネはいつも通りだったんだね。はい、私はヨシコ先輩に嘘つきません。そうですね。例の毒杯決闘の時のグラスのシャッフルなんだけど、あれって上から見えてたりしない？え？もちろん見えてますよ。客席からはシャッフルが見えないようにしてますけど、上からは二人の手元は丸見えですから。照明担当にとってはそのシーンが一番の見せ場ですし、むしろ見えなきゃ困りますよ。一番の見せ場？先輩、打ち合わせでも褒めてくれたじゃないですか。ほら、シャッフルの後でグラスにスポットライトを当てるシーンですよ。 Shine the spotlight on the glasses after shuffling. あれね。Could you put something on the glass? 二つのスポットライトを使った演出ですよ。クラネ先輩がまず片方のグラスにスポットを当てて、次にすぐ私が別のスポットを重ねる演出です。 Interesting. 先輩、もしかして見てないんですか？うん、思い出した。とってもいい照明さばきだったよ。先輩に褒められた。今日の夜は興奮して寝られないかも。 Well, you've got some goobies. 一緒に寝てくれます？とりあえず用事があるからまた後でね。 Both members of lighting could see how they were shuffling and also they shine the lights on them. 部員のロッカーだ。ヨシコの名札がついている。開けて中を調べてみるか。思春期の乙女のロッカーを勝手に開けるの？やることがおぞましいサイコパスだね。 You wanna see too? 調査のためなんだから仕方ないだろう。
Why is it all pink? Happy birthday. Glass! Bing, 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 glass! Why is the glass in there? とか言って、趣味に発展しなきゃいいけど。台本やメイク道具が整然と置かれている。奥にポツンとグラスがある。舞台で使われたのと同じ型のグラスだよな。どうしてこんなところに。Was there anything on it? 他に気になるものは。あ、ドアの裏側に写真が貼ってあるな。Is it her and... よしこと。この格好の制服を着た女の子とのツーショット写真みたいだけど。Is that Aiko? これ、誰だろう。Were they like best friends or like... sisters or something? このロッカーで気になるのはこんなところか。And...Ringing off the charts for Yoshiko. I need to know a little bit more about, Karen and I. ちょっといい？事件のことなんだけど。She probably won't because she talked to. There's one for each girl, I think. 何？どうし、すみません。なんでもないです。Because she's the one who saw Yoshiko. 黙ってしまった。これ以上は何も聞き出せそうにないな。何か言いたそうだったけど、ヨシコには話せないことなんだろうか。別の生徒に変装すれば話してくれるかな。Right, so I'm guessing the other girl then is... So let's see, let's talk to... Kurane? うまくやったじゃない。Oh! She thinks it too? 何のこと？とぼけ方も様になってるね。保安部に捕まった時の練習。She thinks so too. さすがはトップ女優さん。もしかして事件の話？そんな大きな声出しちゃっていいの？安心して。私って口堅いから。なんかヨシコが事件の犯人だと思ってるような口ぶりだな。ヨシコにはそう思わせる何かがあるのか。Interesting. 部員のロッカーだ。カレンの名札がついてる。そこはヨシコさんのロッカーじゃないですよね。忘れました。この前の部勝手にメイク道具をただでさえ大変な状態。そうだ。Same conversation. Alright, do you have anything for me? ひそひそ。ちょっと、ヨシコ先輩よ。どうしたの？何の話？いえ、なんでもありません。なんだ？ヨシコに聞かれたらまずい話。He'll talk to Kurane? もう十分かな。Oh, that's what I was supposed to see?ヨシコの変装で集められる情報はこれくらいかな。それにしてもヨシコは評判通りの子みたいだな。周囲からの信頼も厚そうだったし、その一方でワルナやクラネはまるでヨシコが犯人だと思い込んでいるみたいだった。ライバル関係にある相手を毒殺してレースから脱落させた。 No, I think it was Aiko revenge, but we have to see. ただとても殺人を犯すような子には思えないんだよな。毒殺に結びつくような情報もなかったし。The glass and the gun. 別の演劇部員に変装して、もっと情報を集める必要がありそうだな。すっかり女装が癖になっちゃった。I don't really think this is drag necessarily. Alright. 先生、ちょっといいですか？Alright, so we're actually going to stop it there because it's been like 45 minutes. But I think that's okay. So we'll continue with the investigation next time.